Dak pen apen lo, along pathong. Dei. Dak, dak, pen kira la do. Pen apen lo tu ani sama. Dah. Bujilo? Nancy? Oh, sir. Pen apen lo, along pathong. Chok, sir. Hala, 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 Haflong hadi. Non, non, pathong, hala. CM sir jindabad! CM sir jindabad! Doctor Tuliram Ronghang jindabad! Doctor Tuliram Ronghang jindabad! CM sir jindabad! Hey. Pame pame ni. Top model pulang le. পঠাইছো। এই, mahajon, puho, puho. Poisa. No, slip lele di, peng tang la, ko yang di. No, slip oi po. Chet chet bom le. Ladang yu. Order bau. Oi, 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 pa, cake di pan van dele. Cake lilo kedam tap lo. Kedam tap ya de. Salang, salang. Chok ma. Nang lo ma. Bang bong. Da, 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 muda, muda. Hoi. Da, da. Bol, bol. Yat nami bon ala. Ani hala pu pen ke, itum agari ani pabang lamo de, pabang lamo de, pabang lamo de. Hoi. Amar gari tu pothai de, pothai de. Ek lo gali lo jabe. Driver ami dam, tovar gali jabe, adang ali si dam. Adang ali ali si dam jabe. Nala, tovar gali ke polo sa. Oi, amar gari iyat ni kelo yan, Chitri. Adha rasta pasilap lo yo. Lala sini. Ho, labang si tong kok lo ho. Dola papa bang, oi. যাবতো লাগিবই। Aru luchi logo. Hala Bolero dam te, itum ta ulai nangpo, cholo, cholo, cholo. Ahai. Dak biri la. Oh, enggak, jangan, jangan, taksi lagi jam tuh, jam lagi jam tuh. Bolero ke la do, chingthai Assam nami Bolero ke. Oi, ko ring doi tha. Oi, ko ring doi tha. Oi, ko ring doi tha, hei. Ora thiri de na. Sila mang nelo son si melo aleng kan dak. La. Arlo jamche. Dak si do ko cholang ni hilai si hilai lang gari de start na. Ekta par-etlo puke. Arlong thok si pute si po. Lo nali taman si ke. Tan kir di nali kan ko plan dia ni. Laso lang tingkir si ke. Dam ni. Laso lang. Hello, pela ha? He sudah lah. Damang nelo dei. Dak sangko. Oh, dak sangko. Ala, sudah na gari. Hutang adim ta pasi bom ko non ta. JCB na adim he. Tana duk penjat ya, mati lalong ho. Hello. কি হ'ব? আছে। অলপ পাছত ন? Ho dak lo ho Tingthang ko. Dak ko na lo. Krengi piyo pe. Oh, latum mang dak si. Hello. Oh. Cek ban ha, pelo. Sama lapu, thatai kedo. Team Karbi Anglong. Pelan deh, pelan, pelan deh. Oi, deh, oi, Kak. Apu sa. Lahan, lahan athai pon thai yo. Apor ave. Pini ke Team Karbi Anglong gari si dam un-edetlo ya. Maha? The dam-edetlo, dam-edetlo ne. সিহঁতে চলাব নাজানে না। এই, এটা পিক আপ ল'ব দেই। যা, যা। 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 একটা মোচনত যাব। ফুল পিক আপ যাব। যা, যা, যা। গাড়ী বেছি ৰে। Along vang-etlo, lasi ilitum kopai keme alangli ilitum along ladak an ilitum ahem thikup along kanang kahumri thek apot lasi neli nanglitum aphan kadokave aphan CEM sir aphan ilitum ning aklong pen ning kangsam kedeng ilitum thurpet pen ilitum jakong dotik pen Richard depik sena. Choro pigang lo sir, nangliphan pini ladak an nangkahumri thek apot kedamtang adet hini abang postpone let penang an rat atum aning oi lo sitame oi-e latum arnam si kardom ta sir. Mane nangliphan Hemphu Mukrang Pirasinja aning angtin pare bongbong ra itum along pavang nangji de ho pusi. Ladak penang an rong asar atum pen dak rat atum, latum horon nam ta pupu sir. Nangliphan mane dak nangkari mane nangli vangvek nangji pu lasi akopai lo ilitum ladak Amreng arat do-an sitame ilitum along CEM sir ke arnam kevang an lo ilitum along. Lasi neli kethan pading-elo ilitum aphan ason ason avarsai kopipi ma ilitum. Amreng, Dhansiri, Socheng Dhenta, Korkanthi, lapen ke Lumbajong along don koron trop dolo. Lasi ladak Amreng henlo highest population lo, 3000 above lo. Lasi aphrangsi nangliphan ta kiro kangtung do, kedamtang council budget along kami Khasi festival aphan nangli pangdak ponlo, lasi Khasi akhei pen nangphan kurvangthu pajirlo sir. Lapen ke nangli Khasi Bhavan kekimji aphan tame lamchak chikilo Diphu along, lata isi akeme lo. Lapen lason thakthak si Amri lapen Chinthong along tame Khasi Cultural Hall nangli pangdak ponlo. Lasi dak Amreng along kami akenangsot thedung. Lasi dak Amreng along kami Khasi Cultural Hall akethedung nangji sir. Hala Surumai do ma hala works council so do ma. Surumai, pinpur ai memorandum tadi na. Hala kekim nang, la Khasi atum aphan nangchiputu. Kekimji pupo, kekim longledet pulo neson. Oh, hadak le kali pusta ijiri kem denglok abangke. Kim nangpo sir, ya sir. Lapen ke la ningkan 67 angbong border along chuluk sudak temon japlo. Lapen laso aphrang abangke asap satum sut ke dolo, sitame la ningkan 60 angbong jasemet akesung kedun do. Lasi labangso akesung along nangli nang-ajatdun thip nangji lapen kedamtang kami nangli ajatdun thip pen nelitum penang an alam kitame pangsampon nanglo, ta chorolo. Lapen ke Karbi Anglong angkang nangli CEM anghoi kekhi ajir jingnai lo, lapen chorolo, lapen kadokave rat atum arjumelo pusi neli kroilo. Lasi laso angbong nangli 1963 job avarsai ove kimi atum aphan nangli pilo, lapen ning arong meme alam lo. Lasi laso angbong itum Khasi akhei aphan kami ako-ong pupe, inut banghini aphan nanglang ponra. Mane adi lapu de. Mane non ahut ke Supreme Court isi order je without advertisement, without interview, as per merit si appointment kipi. Lasi Khasi pupe, Karbi pupe, mate Dimasa pupe, ladak abangke mane Tiwa pupe, lake as per merit si piji. Lapen ke isi abangke nangli aphrang ason ra, je neli po atum sakori klem asonsi, je nang mastor ma kenangji, kerani ma kenangji, mate nang mondol ma appointment nangpilokpo kamli. Lasi, ya. Lasi, ladak don ahut ke appointment pivek nangji. Non education along tame Right to Education Act pen, Parliament along pass pen aphi ke NCTE guideline ateng pen pulote TET dovek nangji, Teachers Eligibility Test. Lapen ke professor klemji pulote NET SLET dovek nangji, National Eligibility Test lapen ke State Level Eligibility Test. Lasi, hala dolo pulote chu nangtum Khasi atum aphan banghini TET teachers ke-un atum aphan ke appointment itum piponlo Khasi atum aphan. Council pensi kipiponlo ta hukum Meghalaya Council kali, Karbi Anglong Council pensi. Bangpho sir, bangpho. Next mane pani ke thunlo ta. Pen dolak sir. Kali arve jangpo yo mo ke. Siap surat ko di hilang ni ke. Isi dolak. Lasi lason bong. Class 9, 10 ke dak Khasi language ke exam to bonglo kai SSLC ta. Lasi elementary along ta Khasi language kenangsot sir, la Khasi arong an ke. Bor-i nangchingki Karbi Anglong alongle an ke jongsi jada development ta klem longpo, pulote thana ta bilongpo, school ta bilongpo, tovar ta diya longpo, lapen kaprek kaprek asai angdeng diya longpo, pulote lahai ta binang thang lam le. Thank you, sir. Avelo mo. Non hini kadri lalo. Kechengsi abang he non along Team Karbi Anglong pen longle patta kejoi pen ron tu. Si nelitum lapu Arnam Teplong along ke non anta iton ta long mandelang. Lasi nanglitum nangkipi aphan chesik do ma. Arnam Teplong ke lake forest alongle. Lasi lata nelitum klem ponpo patta pipo. Forest Protection Right Act ateng pen patta kipiji aphan isi aron do. Halaso aron ateng pen nelitum klem ponpo. Lake revenue village kali, revenue land kali lake. Lake forest land. Lata Arnam Teplong ta, lata jok ta nangkhang un-elo, lake dak patta nelitum pipo pijo pijo pen apor nangji seta. Lapen isi abang ke komatne IM asor lo pulote methang a-duty chedamde ta chok ma. Complaint written nangpinoi. Written tokjir pen nangpinoi, duty dam ma damde ma. Do pulote hala aphan action nangpo. Dia pilo yang Karbi kelang. Karbi Anglong Khasi Organization, UKPO. Khasi, Chief Sarpanch Churolo. Karbi Anglong angkangpi angbong. Kechengsi ke moraplo. Hadak ke local MAC Pradip Rongpi bidai pholo kehai, Sarim Bey ta hailo, lapen ke penan kehai abangphu bangphi atum ta lele pinlang Chinthong constituency morap along. Morap constituency along si Karbi Anglong Autonomous Council pen DC, SP pen chenglok, Principal Secretary, Secretaries, EM, MLA, MP atum, halaso ke MP avelang, halaso ke MP ke Biren Singh Engti lang, nelitum hadak damsi rat pen chingki chethan, asai angdeng an tame pinpur nangkepi an ateng pen current kelele, 18 arni neli solar don 200 ra don 26 aphan solar pidetlo, don 26, lapen ke tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, school building pen chenglok, ICDS center pen chenglok, field development pen chenglok, ko-an ma pinpur along nangpi an tame, hadak abang ke pipi jirpi-etlo. Laso pi abang thulo, inglong kejoi, ladak ke Hamren constituency lo, laso pi abang thulo, Mugasong, Mahamaya constituency, laso pi ke Chupikolo, lake Duar Amla constituency, laso pi abang thulo, je Virvar, Nomati constituency, Borpung Tarapung pen chenglok, penang adim vangbom vangbom pen pini ke ning kangsam nei adim ke aphrang ke Borpung Tarapung lo lapen ke hadak morap lo, non laso piningkan abang nelitum along tin rat pen chingki chethan nangpo council abitung kevang dak Amreng constituency along, dak Rongnihang along, dak kevang ke lason thot nening karong, lake ekdom ne mikri jangring an. Lasi laso kevang long apot ning sampik lasi laso amei along kadokave ta neli ning aklong pen suri suri akardom pajirlo. Vangrapet Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso akehai, Deputy Chairman Abhijit Kro akehai, lapen anparta me ilitum manpeng kethenei Karbi Recho Longsing Ronghang akehai, lapen ke laso amei along nangchetong nonthu abarim MP Horen Sing Bey akehai pen danglok, ladak nangchetong nonthu dak local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Rina Terangpi akehaipi pen chenglok, EM akehai kehaipi do-an, MAC akehai kehaipi do-an, board a chairman kedo-an, secretary in charge, principal secretary in charge, Sim Taro akehai pen danglok, secretaries kedo-an, joint secretaries kedo-an, deputy chairman, deputy secretary kedo-an, officers kedo-an, lapen DC, SP pen chenglok, kachophapon, manpeng kethe, pinpomar akehai atum, habe akehai atum, Karbi Rong Asar akehai atum, lapen anparta me pastor, deacon, prosarok, lapen sorkari gaonbura, lapen neli kachinghon nei, lapu inglong kedo-an a Karbi, je epo phurun, epei phurun, jirpo jirpi, lapen riso ejang, lapen anparta me akaprek kaprek asong pen nangchetongdun, lam nangpachoi, lam kachepachoi long apot, Chesong Tisso akehai aphan chorolo, alangli ta non ke matha kirlapo, alangliphan ta lahai nangkarju apot, ning aklong pen chorosi, puthot kadokave pen ning kangsam akardom pajirlo, kardom. Donmangli atum, aphrangsi neli dak keklemji piningkan angbong, ladak laso aningkan angbong kapetangji dolong abang apor nangcheji, hala Jirikindeng pen dak Nihang along lapu atovar helopik ilitum non vang longlo, ladak shortcut kerdiari aphan neli pangdak ponlo donmangli atum. Laso kevang dak jate ni, ladak Nihang arong ke, Rongnihang arong. Neli kevang cheng election thurte lang nangtum chini ma chinine ma. Penang kesar atum chiniji, halaso ahut jor neli si chairman. Damlo, Upilangso Baidan ta damlo ekeng pen. Heloving phoset lo neli ta dak. Pu Hamren ke Lusini. Ajo si Upilangso si do dak. Yelo, Kesop Terang banghini do, hala dak Dongka Kesop Terang amen pen. Hadak sungtum si damlo, lasi, hala dak Upilangso Baidan ta amen neli puthot, CM ain ta aphi, Bina Terangpi pen chingvai si hadak ta neli humri damlo. Don bangli atum, ilitum, kopi apotsi la public interaction kipi. Jene alangtum kesung ahongmu. Dak ke nelitum longrui kejui kali. Dak ke DC SP pen chenglo. Principal Secretary officers atum anta abitung si vanlo. Hala kedo-an ta media officers kedo, la Nirupama Timungpi pen chenglok officers atum ansi dak dolo. ACS officer pen chenglok, penang officers atum dak dolo. Pi apotlo ma kevang, je isi isi pen nangtum kesung ahormu, nangkepichunji aphan, nangkeklempiji aphansi nelitum dak kevang don manglitum. Chuheta neli vang dak, je 24 December achiklo, 23rd December achiklo dak vanglo. Vangsi hala Jirikindeng along, dak vanglo chuning, vanglo dak, penang armu chetonglo suda ansose armu. Lasi dak ke purkang neli si, je Bible along ketok ateng pen, Roman 13, angdeng 13 pen angdengso 2 along, je recho kangvai ke nesi kangvai, Hemphu Jisu si kangvai. Lasi ne kangvai abangphu aphan jongsi nangtum pinkhat hai. Lasi don manglitum chethan bom ta arve ta nangjang bompo. Lasi chethan nangnelo. Lasi ilitum mari ta chonangji. Karbi Anglong Autonomous Council pen nangtum nangpi-an application an tame, nelitum isi isi pen kapachunji aphan dak puthot April achiklo, chiklo jon aphi vang pensi nanglitum nangkepi-an a-memorandum ke-un an asai angdeng ke pherere pin pen nelitum isi isi pen keklemji aphan nangtum aphan lamchak nangpilo don manglitum. Ambani ram, Ambani ram. New York nangsompo. Lapen lahai asai angdeng bang jok pada pherere pin pen ningkan isi angbong keklem kapetak-etji aphan bor-i ponpo pusi lamchak nangpilo don manglitum. Don manglitum, kachingthur lapen inglong aso atum longle patta kejoi pen kelongji aphan lahai asai angdeng lapen ke inglong aso atum kosonsi kereng nangji aphan mohet chesong tiso kehai nangke nangkarju je Reliance atum aphan longle pidet poma. Don manglitum, song dopiklo neli, Meghalaya border, Nagaland border, inter district border, Langkaijan along alongle, chiri suri ingkoi sose, ho interstate border alongle, Meghalaya along, chiri suri thomkep sose alongle, non ta emek angnosi Naga atum nangcherai lilo. Dak emek angnosi Miya atum idon idon dolo. Neli song atum aphan choningrilo. Kethe kethe atum aphan choningrilo. Nangtum dak longle nangji te nang-apply non. Patta kejoi pen nangpipo seta hem kim nangji. Seta klemkle don manglitum. Isivet. Isivet. Nangpulo. Neli nephan ke dijon men chena bekla ase si vang hamlo. Arnam ase si vang hamlo nephan ke election thurvek nangji pusi nangtoilo. Amatsi neli langding. Apai le election neli ke turpik po pulo. Neli ta Krishna oso. Anke neliphan nangthanlo nephan ke dijon men bekla ase si vang ham puke. Election thurvek nang pu nangke pusi Arnam ase si vang. Arnam si kethan nangke pulo. La-an ke chobei nangji mati. Di kali matun mati itu. Lasi la-an ta chobei hai. Lasi monit aphan pachobei election nangchepahai ke. Mandu ke re-election pupo. Mandu ne revenue circle ta pon-et pupo. Mandu ne kachesong alangtum pupo. Long march, chesong achini po dun ne pune, long march dam nangji pu. Long walk pupo. Long walk dam nangji pulo. Anke long walk kedam anke belek, chetonte pinlo. La APHLC pen kachethan. Long walk dam nangji pu. Damlo bak atum ke puthulo. Long walk kedam ke lake chokche. Lake BJP atum si ketoi le. Lake ahut di Guwahati along Tuliram Ronghang pensi poisa kecho-en ke pu apak. Lasi lake long walk ke. Hala isivet a-party atum lo ne amen pupelo he. Alangtum si kachipu ke ente. Lasi mo apor pulote laphan ke ho pu expel detpo, phlungjuipo pu ta ningje ke. Nangtum la social media along theklonglo ke lake. Lasi lason kachobai abangphu atum dopik. Lasi Doctor Jayanta Pator si nangthan, lata Christian lo, Catholic lo. Hala Catholic Sarmar Asong amei phulo, non ne Buddhist sarpo lo he. La Doctor Jayanta Pator pen Doctor Dilip Kathar, Dilip Kathar abang ke neli jir, neli classmate lo, Guwahati nelitum changli pen. Doctor Dilip Kathar abang pen la Doctor Jayanta Pator ra chetonoi. La Doctor Jayanta Pator abang nangthan thulo je Hemphu Jisu vangji Bible ateng pen. Ta second coming vangji ta. Vangve aphrang aphrang montri chobai dopikji ta. Montri kachobai dopikji ta. Neli le pu ale lake hala Jayanta Pator si nangthan, Doctor Jayanta Pator. Montri do bo, non ta Jayanta Pator ta do bo. Do jo lasi. Bible along le he. Montri chobai ke anu kaprek kalilo lake. Lake J I Kathar lo ka. Kali ma kalang ma. Kali ma kalang don nanglitum lake. Rat aphan. Manto neke Karbi Anglong pachophongji aphansi klem. Manto neke Karbi Anglong angbong pachelang selaji aphan. Non jo Karbi Recho kehai do. Karbi Recho kehai non dak dolo, itum pachinghon nai. Je Rupsing Teron kehai MLA pen chophong dutlo. Latum abang ke je kurhian ke kakosor nang. Karbi atum ke kurhian ke chopangri longle ke di. Kurhian ke chedo longle, chevan longle mati. Amatsi ahem asor ke biya aphan neliphan nanghang. Unjuli Ingti Kathar ta ho. Unjuli Ingti Kathar. Ama huro ara kadam juilo. Non jo alangli Karbi Recho do. Hadak ke pilo puke, bisar ter aphi ke, non ason media along vanglo. Je kurhian, Kathar pen Katharpi kechelang long ke lake international law pu apak si purong. Alangsi kechipu ke lake social media along ke. Pinpo mar kehai atum, nanglitum ke dolo dak, Borti mena kehai. Long ma ko Karbi atum kurhian chepangri long ma chepang long. Ha? Longle. Jo lason ta kethan ta. Lake kachini ke chini. Neli lake pu ale non malom. Penan kachekak dun atum dolo. Alang along kethan ap te monit atum, chobai ong te monit atum ke bisas te. Lasi je isi atimo si nangthan nom lo ri, hala Rita Kramsapi atum. Non ke APHLC ta hini dokok. Isi ke James Hanse, inut isi ke Peter Tisso, inut ke J I Kathar. Anke J I Kathar abang ke, hala dak ke isi abang lo. J I Kathar abang ke non mo ete ni vangbom Rajesh aphan kalang ma pu. Itum ke kalang. Hadak ke arloso wing ta do-i do. Seta hala dak ke president ave, president ta arloso a president ta lake J I Kathar lo. Alangtum si nangthanlo. Lapen ko la youth wing ta doji. Youth wing a president ta lake hala ta J I Kathar lo. Halaso APHLC abang ke lake J I Kathar lo. Lasi ingnek tame be dictatorship, autocratic, rascal, rascal. Lasonsi keklem rong lake. Lasi hala neliphan nangthanlo. Neliphan nangthanlo. Hala Rita Kramsapi akehaipi atum nangthanlo. Pi pulo nangtum ke bang el. J I Kathar ane keklem kimi ke ente, ne karjulong ateng te bang. Kali sir, kachobai alam si ke ente, kachobai alam si ente pi pulo nangtum counter dundedet ke. Counter dunde mane lake lasonlo, atimo si nangthan. Meng isi ameng dong neliphan nangthan, halatum si nangthan, hala nangdun ave. Inut ameng abang phiju atum aphan cholaplo to. Phiju cho alang ke, phiju atum aphan chingvai thailo. Netum ke kevir thupo nangcho-ete. Ante laso amei, ameng aphan kosonlo itum vipo. Kachepejok thekpo. Amat kachepejokji ke isivet atovar lo. Hala ke isivet atovar ante kosonlo pulo. Ameng along la kring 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 hing nak ble. La hingdetlo pulote la kring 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 hing pulote itum katlongpo. Ante itum phijuan ta jokpo. Amat te chingvailo te malo ke kokdampo pu. Jok ta kokdam hai abang ave ta. Jok ta kokdam na kokdam hai ave. Lason thakthaksi J I Kathar aphan jok ta pudun haihe to, alangtum si nangthan. Neli kali de, alangtum si nangthan. Neli ke pupe, alangtum nangthanlo J I Kathar aphan hilidun longle to jok ta. Alang pima kamatha alam. Alam ta ahok jibon, Kathar pi ta ponlong chetoklong pu apak ke lake, international law pu ke. Lasi, iu si nangtum ta chinilo ke. Lake Nirun Poma Timungpi akehai pi ta chini, Sim Taro akehai ta chini. Itum ke otohor Delhi ko, DC klembom ahut, commissioner klembom ahut.